Oke, kali ini saya akan berbagi tutorial cara menambahkan tulisan atau teks di dalam foto atau gambar. Nah, nanti saya akan kasih tulisan di sini. Pertama-tama buka Photoshop. Lalu open gambar yang akan dikasih tulisan. File open. Open. Ya. Selanjutnya ke tipe tool. Klik. Kemudian taruh sini. Kemudian tulis. Isyana. Nah, diperbesar gambarnya, tulisannya ini untuk memperbesar 18 dan 2. Nah, ini untuk merubah warna di sini, warna putih. Oke. Lalu untuk memperbesar secara manual, klik tekan Ctrl T ya, lalu tekan Shift ya. Oke. Nah, Isyana Saraswati, edit lagi Saraswati. Nah, ini diperkecil lagi caranya seperti tadi, di Ctrl T tekan Shift, kemudian digeser. Oke, misalkan tulisannya mau diganti warna kuning, caranya klik ini, lalu di blok, kemudian klik sini untuk ganti warna, ambil kuning, lalu ini geser ke sini. Oke. Kemudian kalau mau dikasih line di pinggirnya, caranya klik di sini, lalu ambil stroke ya, ini kuning, ini untuk menyesuaikan ketebalannya. Misalkan kita isi 8, itu lebih tebal. Nah, untuk sedangnya 2 atau 3, ini kasih 3. Untuk mengganti warna merahnya, klik sini, lalu diganti misalkan warna biru di sini, ini, lalu oke. Nah, untuk penyimpanannya, file, save, di sini pilih format JPEG, kasih nama. Oke, ini maksimum biar gambarnya lebih maksimal. Nah, misalkan kita ganti low, itu akan pecah. Nah, di sini maksimum, lalu oke. Nah, kita lihat hasilnya. Ini sebelum diedit, yang sudah diedit ganti nama Saraswati. Nah, ini hasilnya. Oke, sementara itu, semoga bermanfaat.